Siempre pensé que Pie Grande era solo un mito, una historia para asustar niños, una excusa para explicar sonidos raros en el bosque, hasta que me quedé a acampar solo. La primera noche fue normal. El viento, entre los árboles han grillos, han hojas moviéndose. Pero cerca de la medianoche, todo se detuvo. No hubo más insectos, no hubo más viento, solo silencio. Un silencio tan profundo que me hizo darme cuenta de algo. El bosque estaba escuchando. Entonces lo olí. Un olor fuerte a húmedo, como tierra mojada mezclada con carne vieja. Después escuché los pasos. No eran rápidos, no eran agresivos, eran lentos, pesados, demasiado grandes para ser de cualquier animal que conociera. Cada paso hacía vibrar el suelo. Quise pensar que era un oso, pero los osos no caminan así, no se mueven con esa calma. Me asomé por la tienda y ahí lo vi, a una silueta enorme entre los árboles, más alta que cualquier persona, con hombros tan anchos que parecían una pared oscura. Su cuerpo estaba cubierto de pelo negro en espesón, desordenado. Sus brazos colgaban casi hasta el suelo y sus manos no parecían de un animal, eran demasiado largas, demasiado humanas. Pero lo que me congeló fue su rostro, 2 ojos brillando en la oscuridad, no como los de un animal, como los de algo que entiende, y una sonrisa lenta, torcida, como si supiera exactamente quién era yo y qué tan indefenso estaba. No se movía, solo me miraba. Sentí que si respiraba fuerte, me escucharía. Entonces dio un paso y otro. No corría, no gruñía, solo avanzaba. Cada paso era más cercano, más pesado. Quise gritar, pero mi voz no salió. Quise correr, pero mis piernas no respondían. Entonces escuché algo peor. Mi nombre dicho con mi propia voz, pero yo no estaba hablando. La voz venía del bosque, detrás de mí. Volteé un segundo y cuando miré de nuevo, ya no estaba frente a mí, ni estaba a mi lado. Tan cerca que pude olerlo, tan cerca que sentí su respiración, caliente, lenta. Y en ese momento entendí algo. No estaba cazándome, estaba jugando conmigo, como si supiera que tarde o temprano no tenía escapatoria. Corría, no miré atrás, no pensé, solo corrí. Las ramas me cortaban la cara, las raíces me hacían tropezar, pero los pasos seguían ahí, siempre detrás de mí. Nunca más rápidos, nunca más lentos, solo constantes, como si supiera exactamente hasta dónde podía correr. De pronto tropecé, caían, y cuando levanté la vista, ahí estaban, justo frente a mí, sonriendo. Pero esta vez ya no era una sonrisa curiosa, era una sonrisa de alguien que había ganado. Desperté al amanecer, solo en el medio del bosque, sin rastro de la criatura, sin huellas, sin sonidos, solo mi cámara tirada a unos metros. La grabación estaba dañada, pero el último audio se escuchaba claro. Mi respiración, pasos detrás de mí, y una voz susurrando mi nombre, con mi propia voz. Desde esa noche, no vuelvo a los bosques, y cada vez que huelo tierra mojada, cada vez que escucho pasos detrás de mí, recuerdo algo que ahora sé que es verdad. Pie Grande no es una leyenda, es lo que queda cuando el bosque decide que ya no quiere estar solo. Si te ha gustado esta historia, no olvides suscribirte al canal para más relatos de terror.